kenalin, ini kapibara, hewan pengerat terbesar di dunia. Bisa seberat 60 kg. Asalnya dari Amerika Selatan dan mereka suka banget hidup di dekat air. Kapibara jago berenang, bisa menyelam sampai 5 menit. Kalau makanannya, rumput, buah, dan tanaman air. Dia hewan sosial, hidup bareng kelompok besar sampai 30 ekor. Tenang, ramah, dan damai, kapibara itu vibes positif sejati.